Mvtang e, dini ga dø, nvng ni gvbv̀n ni gvdà wá rèí we. Dini go puna chø̀m zøma dvshà. Yà dvbvng a nà we. Ya ga ma chua i bchong o. Ya ba, tøn, tøn tø a ba ta re. Ame go je tru e le. Ida, ida, i. Ado. Mena ta ba ni. A ba na, na wa am di nu lo. I. To, to. E, tøn na tø e. O. O, am se. O, tøn na gum. Wa da pung lu. Ka wa shi le. Oi. Ka wa shi. A shi nyap shøng le. Ka ni le. U da wa de. Ka se ya lo. Mina ta ba le. Ma tang e. U yang si, u yang si, se ya ma ye. Kang lu. E, ma tang o a de, ni go shi nyap le. A de shi nyap a de za shøng le. Diam lu le na wa, diam lu. Ka da ma. Tang shi ma. A, dang dang ai be. Pø dvgá dø tuwa gvrum shì lai. Dvgá nø mvtang e. Dvgá shì yam. O, o. Nø dì le. Nø mì dvgá shì nyá ya. Pøng e. Oi. Vse pøng lún e. Dì le lo nà shì shé dì shu a shé. O, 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 shì lai le. Lo, lo, a dvgá ka. Ngai. Dvgá nø mvgø gvzà kat shì le. Kat shì le. Ka nø mvgø gvzà kat shì le. Tolangí tiqni kagǿ màíe lo. O, tadang kí pv̀n íe pìko màíe yàng. Ngà cè we pèla gvzà kà mvtá e mvrìng gaq. Dòngshv̀ng pèla íe le bvtú we róm íe dø shì íe. E, kàbà la tiq we le. Angma, angma nø dø nø nø cè we le. E gø, kadø la cè ma le mè wa í mè nø. Mvdø mò. Svng lvpat nø tiqkvt cèwa nà lé shòngí. Ciq lvpat dvshàlv́m vle we rvtnø kagǿ gora nìgø mècv̀n íe. Ngò. Ngàní mèwa íshà kè nà dvbvng zá leq nà háng nà dvrvt cè íshà kè ngàní mèwa wa. Nà dvbvng paqzí taq daq gvdé leq nà háng dvr wvng èlé. Ngò. Wvng e zùng lòng lv́m rvtø̀ gø í daq wí nø. Zà gø mèdèzaqshì nø yadø nvng gvzà gáng kè. Zùng lòng rvtø̀ í rá zà rà lé, mèí kà dø gø rá mànì. Vjànglv́m gø gv̀msùng gø ngà zá shì gø zà rà lé. Nø pèla vl nø, dv́ngte gø mvdvshàshì ni we. E. Gø màwí gvzá dèshà lé ngà cè. E, mvrá mèá we dvrì nø mèshǿ nani. Adø bv̀nlì nø adø wà nø wa dv́ngshì. Eni nø kè ngà gø dvzaqshì daq nø mèá. E, mvrá. Kadø rá màwá nø dvzaqshì. E. Mègø nashvm daqgóng nashvm e. Daqgóng a mvrá ngàí wàngà nò nø e. Kè ugaq yap mv́n mò nø. Eni nø nà dèzaqshì ngà cè. Wepè pvng lún nø godeq nìgø bø̀nglì wa luashó. Bø̀nglì nø kadø gø wáshì lashó. Íe ló yò. Dìraré baq taq nø tiqkvt gvt cècè a nø ó tiqni nìnø. E, kapalv́m shì nà shà lè angní mèwá íshì í wí nà angní nà mèdèzí mò dø dv́ngte yòcè bv̀nlì wa kè. A gá lè. E, mèshø̀n shì ní só só dì. Oye, kang dì. Ò, ò, ayv́ng gø bv̀nlì jok wàlv́m rvt. Rashì bv̀nlì dø̀ng wà we. Nvmni ya dø rvmni ya taq. Kàwàlv́m lu. Dvsè chok. Dvsè chok nvmni taq pvngà ma. Bv̀nlì ma. Ò, nvmni ya taq we lo. Ya dø̀ng í nø kàwà bv̀nlì wàlv́m we. Gvzà pà gvmí yo. Dvsè, dvsè taq dø taq lv́ng lo. Kí dø̀ng daq. Kí. Ai, pà bv̀nlì shì pà ni ya gvmà lo. Shai. Ti shai wa shì mè ma le. Ni ma lo du lo kí ma lo. Tø̀ le le jà ni. Wuyang tø̀, rung ram tø̀. Le le. Ai, zang ya ne ani na a chip shai pa tøm kip shai na. Sa sa ni. Zang ya, zang ya gø tø̀ ne tøm kip shì le. Ya ro wo ra ji te, ji te wa wa le. Mù kì í ya. Wá dvp í gá dvp í ya. Ya. Pòlún dvng ni. Pòlún. Ha? Ya, pòlún dvng. Wá shì pòlún. Bvng mì, mì zà nø dó. Zà rá ngà, mì wá í. Kàwà wá rà í dvp. Shì dvng sò í sò. Kàdø. Ó jà í ngà aqlv́m kí ngà mò ngà wvng mì wá í dé. Aqlv́m mì, aqlv́m mì. Kàt wá í taq pà. Ó jà í mì gø zà kà dó. Zøn dvng dvbang wà ró. Ó jà í ngà. Màní ngà í shà shà. Kà pà rá mì jà í ngà. Ó, tó. Tadang kí gí ju we kà taq shì le. Ó, tadang kí gí kà le shvm le. Dèyaq nø chaqchaq we rì yv́ng a le. Dvgá dø kø rì dv́ng mì. Angmaq chø̀m, angmaq chø̀m. Wa dø zí dv̀ng nø mèwà nøng e, kø bǿshà we íe. Kø yó, kø nø kø pè paq nø, kø nø kø pè paq nø. Kø bǿshà we íe, ya fèn. Ma nø nø taq. Nø nø ma ngà dèyaq nø tung taq wa íe. Nø nø ya rì dóng ra le ya. Mvkø̄ yò, mvkø̄ yò. Hey, hey. Mvkø̄ yò. Mvkø̄ yò kènø. Mvkø̄ yò ni kang kì ya. Ha? Hey, hey, mvkø̄, mvkø̄. Hey, kang wu pè. So si, yong, so si, mvkà pò. Mì, mì wa yá mì jé. Mì wa já, aga mì dui mì amo ya ga si. Si da wa ga si. Ngà nvpshá nì mvtú kí mì nø. Sa dvr lé jé. Mra e. Ala. Nà, nà í gong kè nà mvtú dé. Adø nø mvtú nà í dé. Mà bø shvla bì wa já. Bì ní shvla bì sha dé a mì kú e nø e. Shvla. Shvla lang daq lé. Ê, kà pà dá. Ò, kà mú kènà, tiqdá kà mú yv́ng èlò. Shvlá, í dá. Oi, kà mú e. Ò, shá há mè, kà rá mè. Ò, kà yá. Ò, kà kø nø, taq bvp shà pè. Ní yv́ng e ngà sì pè. Nzì shín bá we pè. Vmaq kà nvng dø̀ng rá ngà we ló wa dí ma. Ò. Nvcè pè íe ò. Íe ló, nvcè pè íe. Dvgv́ng pè ma, yv̀nggúng pè ma, kà pè íe. Cv̀m pè svma dvgv́ng pè íe. Ò, íe, taq nøngmaq. Í we dø í we dø ngí gvwà nì kè. Kà jikó baq daq nø tv́m vpshà we íe. Í we tiq pè nø chaq mì, kà pà rvp cè ma nø mshà. Kà gø gvzà shvngøt nì we dø. Ò. We dø we yaq gø we dø. Tiqkvt kvt wedø bvnvm ló we pè gvzà shvngøt nì we kadí ma. Nà gø rvmnvng rì nà wedø yaq rvt nà kadø màwá nì. Shèlut nashà. Yalòng nø nøngmaq gø dawø nø yaq taq mì kà íe. Dr. Sùnmá dø kadø màwá shèlut nashé ló a sè nø kømpaq sè kadø màwá. Pè nà pè, a nì rà. Kàngò. Ang jùngzì shín ang pè í yà rè. Pè rvt nø, sáí daq tushì. Hello. Eni nø jùngzì shín nø gvzà shvngøt rà lé. Mèpvng gà dø daq gøng rà. Shvlut nvm nø màlòng e. O, gvzà shvngøt nvm nø mèpvng gà. E, shvngøt rà e. Ang pè ang mè màí amaq kà nvng nø wedø shvlut nà we íe e. Weyv́ng gø sáí tushì. E, shvlá taq vló e. Bø̀ng bè gé bó lé. Eni nø jùngzì shín shèlut nvm shè. Hey, rvmnvng pè. Hey. Jùngzì shín lò lún shà mì. Hóng gà taq nvng. Lai. Hey, jùngzì shín. Hey. Ìgà. Shín shèlut nvm shà kà taq nvng lé. Nà lò lún shà. Lò. Dvra nile, nara nvng gvbung zà bea bea e. Chimya wa ya shi, chima sha shi ten. Shi ya shi ten. Oya, polo. Polo ni ma. E, deni ma longdang ya dø. O, pamra gø ye. E, pamra nga ya dø dø. O. Kadi nama mvring ga gø pamra nvng e. A, pamra la ga. O. Ame gø pamra ma ja. O, de nvme nø. Màlá mé jà. Kang diyap le. Nà nà tungwang rung ap yv́ng kìní ma nø nøt dvshà nø zá nv́m chì nø màlá mé jà. Chv́ng kàdí nø shìat mé mè nø. Íe mè màdá nø ngà wa nø kàdá lv́m mø. Ngà jẹ́ ngà má gø vl yà nvng gø dá gà nø ngà gà lé nø mè dvshà nø. Nà mè nì gø wedø vl hàn sè kú mvn tà e nø mè dvshà nø. Jò ngà mè mè mà kí nø ngà wa chø̀m nø ngà nø kàdí zù shìat mé. Nà ngà má gø vl yà ngà má yv̀ng gø lé. Sóni nø chø̀m yà yv̀ng mvshò e. Ngà nø mè dvshà nø mè. Ngà má gø vl yà mè. Jejú angkvm vmè chø̀m dvdvm mòrvm shvla gø yv̀ng mò nø. Shagvm rè. Nø dòng vmvnà. Hørnip rì vjá nø nà siri we yadø nì. Rik we nvmbøng mvrúshá pàbøn nì gø vmè chø̀m mòngzø̀le shvngø nì bø mòe. Jagvm songmà gø nø dvtushì yà nø vmè chø̀m wa íe. Kadv́ngte leni gø dv́ngzø̀n kørtø̀m cè taq jejú nø dv́ngzø̀nge. Ngà mè màlá ní chø̀m ní shì shì wa. Shì shì wa yà ní. Mè, dv̀m chø̀m ní gø. Mè, pàgø mvkò. Mè, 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 màdá nø kàdø lv́m mè. Dvrø cè shàge. Kàdø wa ngà wa nø kàdø wa shì mè, mè. Ngà wa nø kàdø lv́m mè, mè. Mè, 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 mè. Inè mè nø kang kømvm shàlè. Só lè kí nø yv́ng mì kí shvlá mè, só. Mè dvgvp mò nø yv́ng. Só, só, shvlá yv́ng só. Mè, màyá nø nø mèshø̀m. Só, só, só. Vmè shvngøt tiq wàng nø aq mvdv́ngshì nvm mvk dvrà dø rvnaqe. Yà mvzøq angnøng angni rì kadv́ngte vle nìgø. Shvlá vnvm shvngbe kadø yà mè. Dvcè pè ló rá ngà mè yv̀ngà mè mè. Mè màdá nø kàdø lv́m mè lé mè. Dvcè pè ló rá ngà yv̀ngà mè a. Mè. Nà mvshv̀m svng yv̀ng mè lé mè. Kàdí nø mè rà mè o mè a. Ngà kà mvtà yv́ng kì nà ó sàrv́m shàe mè. Mè a, mvshv̀m zè ò yv́ng mì mè mè. Ngà yv́ng lé ò mvrà yv́ng kì ní adø mè nà gø sàrv́m shà mè. Mè, kàdø lv́m mè ngà nø. Mè ngà nø kàdø lv́m mè. Mvshv̀m zè ò zè bá yv́ng mì mè mè. Mè, pàmrà e, shvlá wùn mè. Mè, pàmrà e. Vmèí dèkùm dètè lúngshà.